Maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Ed Undersecretary Malcolm Garma na ipinagbabawal sa mga paratukdo ang paggamit ng cellphone mantang nasa oras ng trabaho, lalo na kung pigagamit ng daan eskwelahan o classroom bilang content sa social media. Sigun kay Garma, presenteng pigtutukar kan ahensya ang isyong ini dahil daipang sigurado na pulisiya na minasakop sa mga paratukdo sa paggamit na pigagamit ang eskwelahan sa pagbilog nin monetized o nagdidelensya na online content. Sinabi kan opisyal na pwede ning magresulta sa conflict of interest asin makaapekto sa profesional na trabaho bilang sarong kan International Criminal Court o kaya ICC kan paramientras na listahan kan mga testigong ihahampang laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa kasong crimes against humanity.
Guminamit sa nanin mga alias ang prosekusyon para maprotektahan ang pagkatawo kan mga testigo. Mantang piglalauman na madudugangan pa ang listahan, mantang nagpapadagos ang investigasyon bago isumitir ang pinal na datos sa maabot na Agosto 31. Sigun po sa ICC, nasa 60 sagkod 70 na testigo ang ihahampang kasabay ang mga insider witnesses, crime-based witnesses asin mga mataonin konstekto sa kaso. Nahahampang si Duterte sa tulong bilang nin crimes against humanity dahil sa paggadan sa 78 katawo may kinaraman sa kampanya kontra droga. Na magtataonin mas darakulang oportunidad sa negosyo asin mga obrero kan Canada. Hayag pa niya na maawat kan Canada na matapos kunya na taon ang negosasyon para sa sarong hiwalay na kasunduan sa kalakaran sa pagultanan kan Canada asin Pilipinas.
Bareta, nagkondukta nin expanded bilateral meeting sinda Presidente Bongbong Marcos kasabay an sa iyang delegasyon asin Canadian Prime Minister Mark Carney kaibahan man an sa iyang cabinet members. Kasabay ini kan apat na aldaw na official visit ni Presidente Marcos duman sa Canada. Kamautan kan bilateral meeting na pakusugon ang kooperasyon kan duwang nasyon sa man iba-ibang sektor. Kan National Capital Region o NCR Police Office ang full alert status sa kahiwasan kan Manila matapos ang tulong aldaw na rally kan Iglesia ni Cristo. Sinabi ni NCRPO spokesperson Major Hazel Asilo, ibinaba ngo na ini sa heightened alert status. Deklarado kan pulisya na generally peaceful ang INC rally apisar kan tensyon sa primerong aldaw nin pagtitipon sa EDSA People Power Monument. Wala man nin nairestrong major untoward incident kan ibalyo ang hiro protesta sa liwasang Bonifacio sa Manila kasuod ma. Sigun pa kay Asilo, depende man sa saindang assessment kung ibabalik sa full alert status ang NCRPO sa pagpuon kan impeachment laban kay Vice President nagdalagan o naglayog ang mga ini.
Ang punto, iyo ang pinadulag ni Padilla si Bato. Asin ang totoong lokohan, iyo ang kunday ini makakasuhan. Bago tinapos kan Iglesia ni Cristo o kaya INC sa liwasang Bonifacio, nagtaram na si Padilla kung saan garong pigreklamo kaini na pigsasaro-saro na ang minorya sa Senado na makasuhan. Dahil pinalapwas ni Sindanya ang pahayag kan senador kung kaya binanatan niya na naman ini. Magigurumduman na matapos ang tensyon sa Senado na nagresulta sa putukan kan Mayo 12, nahiling sa CCTV na nagmadali na naglakaw sinda Padilla asin De La Rosa maagahon kan Mayo 14 asin naglunad ang mga ini sa sarong puti na SUV. Nagluwas ang SUV na pagsadiri ni Padilla sa Senado asin poon ka ito dahil na nahiling si De La Rosa kaya na-implementar ang arrest warrant o kaya na-implementar ang arrest warrant na inisyu kan International Criminal Court o kaya ICC. Kung saan nahampang ini sa kasong crimes against humanity kay bahan si dating Presidente Rodrigo Duterte. Kay dahilan digdi nakatalaan na kasuhan in obstruction of justice si Padilla dahil sa pagtabang kay ni kay Bato de la Rosa sa iyang kan mga bareta. Ini po ang Bareta alas 5. Kaibahan niya to si Nems Flora sa Technical Department. Sa IT si Aldwin Andes. Sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran asin Shara Leron. Ako po sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino. Salamat asin maray na hapon. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silymarin plus multivitamins Liveride Pro. I take it every day with proper